Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Ирон адӕм буцымӕ сӕрыстыр сты сӕ историон бынтӕй. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕм чи рхӕццӕ сты, уыцы историон цыртдзӕвӕнтӕй. Цы заманты ӕмӕ ке арӕзтысты рагон фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ, фидӕрттӕ, уый тыххӕй бирӕ алыгъуызон хъуыдытӕ ис. Абон дӕр бирӕ алыгъуызон цымыдисон фарстытӕ ӕвзӕрын кӕнынц канд ахуыргӕндтӕм нӕ, фӕлӕ махӕй алкӕмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыдон дзурӕг сты сӕ аразджыты цардуагыл, сӕ удыхъӕд, сӕ зондахастыл, сӕ куыстуарзондзинадыл ӕмӕ сӕ хӕстон архӕйдтытыл. Ӕууӕнк ӕмӕ намысыл. Ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ та бирӕ ис Хуссар Ирыстоны зӕххыл дӕр, ӕмӕ сӕ хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕм уыдонӕй хъуысы фыдӕлты хъӕлӕс. Раст сӕ уымӕн хъӕуы бавӕрын, цӕмӕй сӕ нӕ фӕстагӕттӕм адӕттӕм ахӕм хуызы. Уыцы хъуыды Бететы Юрамӕ ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ фӕзынд. Уартӕ, хӕрзӕвзонгӕй, студент ма куы уӕд, уӕд клуб «Аполлон» уӕвгӕйӕн Саулохты Тамарӕ афтӕ бауарзын кодта Ирыстоны фидӕрттӕ мӕсгуытӕ, ӕндӕр цыртдзӕвӕнтӕ, йӕ ӕрдз, йӕ хӕхтӕ ӕмӕ сын уӕдӕй фӕстӕмӕ ис арф бынат йӕ зӕрдӕйы. Уымӕн ма йын стыр ахъаз фесты йӕ мадӕфсымӕр Цыбырты Людвигы этнографион очерктӕ дӕр. 13 азы фыццаг хатт куы бахаудтӕн йӕ хорзӕх нӕ уӕд Рекоммӕ. И фӕстӕмӕ сӕрд фӕивта тынг. И фӕстӕ бамбӕрстон мӕ, уый мӕнӕ фыдӕлтӕм аныгуылдтӕн уыцы рӕстӕгмӕ. Имамит мафтӕр чахстофтӕ лӕууынмӕ. Ӕз ын лӕгтӕ зарынч, лӕгтӕ кувынч, лӕгтӕ кафынч, мӕ шедӕр хуызӕн фӕдӕн и фӕстӕ. Мӕ и фӕстӕ шиппӕрдӕсӕм азы мӕнӕ горӕты рахизӕн кӕм Чабӕты крепость. Зынӕри райдауӕм истаразӕм, сӕмӕ Ирыстонӕн фенын кӕнӕм рӕсугъддзинад. Мӕ уыцы крепостыл бахъуыдыстӕм, ну, авдымӕй. Стӕй иу цыдӕр хай фенын кодтам, мӕ стӕй та дарддӕр та иннӕ аз уыди уже Къостайы сквермӕ йӕ мидӕг фонтан Фатимӕ. Фӕлӕ ууыл нӕ фӕцис йӕ хӕрзиуӕгон архайд Бететы Юрӕйӕн. Уый сфӕнд кодта йӕ райгуырӕн хъӕу Бурджнисӕй этникон хъӕу саразын. Фыццагон хъӕумӕ электрохызӕджы кусджыты ӕххуысӕй бауагътой рухс. Сӕхи тыхтӕй ма йӕм рауагътой нуазыны дон дӕр. Ныр та ӕрӕвнӕлдта йӕ рагондӕр бӕллиц ирон хӕдзар-музей аразынмӕ. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Мӕ сӕры 16 азы фӕси, мӕ вариант дӕр фӕзынди, мӕ мӕ нашы зӕхнын радтой. Мӕ мӕ хъуыди раджы уыди уже ирон хӕдзар. Уый тыххӕй мӕ мӕ мады фсымӕры чингуытӕ дӕр фарстон, кастӕн, мӕ йӕ хӕдзары ердо дӕр федтон. Мӕ мӕ сӕр уже гыццылӕй куы уа сӕр уже тъуска-тъускай. Цы мӕн дӕр фӕнда хуызӕн, раджы мӕ фӕндыдис, фӕлӕ сӕмӕ райдыдта нинӕ зыдтон. Мӕ ам цыдӕр цыдӕр нывӕй кӕнинаг уыди, мӕ уӕй кодта. Мӕ цъус йӕ райдыдта мӕ мӕнӕ йӕ фыццаг ӕхсӕсы мӕ мыдисыдӕйддӕр уыди, адон иуылдӕр ӕмӕ мӕнӕ се этаж рахафта ма се территорийӕ мӕ къуылдым уыди, раст бынатджын уыди, мӕ раст кодта. Мӕ стӕй 16 ӕхсӕрдӕсӕм азы рараст кодтам. Мӕ стӕй инназ мӕ уже райдыдтон мӕ нашы къултӕ райдыдтам аразын. Мӕ шӕмӕ ныхас шӕмӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕхи паддзахад куы хонӕм, уыдышы паддзахады мидӕг хъуамӕ уа нӕ фыдӕлты хъуыддӕгтӕ. Нӕ ызнӕгтӕ нын кӕдӕм байвӕрстысты, уым сӕ ныппырх кодтой нӕ мӕсыгтӕ. Сӕ нын баззадысты нӕ мӕсыгтӕ, тыххӕй мӕ 20 год 1802 1840 1802 1865 годы вам 50 карательный экспедиция уыди. Мӕ сӕ ныддӕрӕн кодтой. Сӕ урдыгӕйджы мачуал хца. Сопротивление малва. Бонӕй-бон аивдӕр кодта ӕмӕ сырӕзт хӕдзары музей. Мидӕгӕй дзы фенӕн ис ердо астӕурӕхысимӕ. Йӕ уӕлӕ ауыгъд бинонтӕ-иу сӕ хӕринаг кӕм цӕттӕ кодтой, ахӕм цуайнаг. Ам фенӕн ис ирон фынг бандӕттимӕ. Хӕдзарӕн иуырдыгӕй фарс нӕлгоймӕгты бынат, иннӕрдыгӕй та сылгоймӕгты. Хӕдзары сӕ бынаты ссардтой хӕдзарон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ алыгъуызон кусӕнгӕрзтӕ, ӕфсондз, чъеури ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллоны куы бафӕрсай, мӕнӕ рӕхыс сивы, къона сивы, афтӕ дӕм кӕсы. Мӕ сывӕллон нӕй, мӕнӕ мӕ кары дӕр нӕ зоны. Уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон. Ацы хъуыддӕгты райдыдтон зилын заджан 15 азы фӕстӕ. Фыццаг рӕхызмӕ мӕ дзыры бахаста. Чеселты мын радта Косты Бега. Уый мын радта сӕ рӕхыс. Уырдыгӕй райдыдтон уыцы хъуыддӕгтӕ. Уый тыххӕй мӕ къоритӕ агуырдтон. Гаграз мӕсыгӕн, уый дӕллаг мӕсыгӕн. Афтӕ цъусгай-цъусгай, цъусгай-цъусгай, ӕфсончытӕ, мӕнӕ чъеуритӕ. Чъеуритӕ дӕр одӕм, ну, уже прогресс ацыди, мӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, чадон сысты. Мӕ мах нӕ история куы нӕ зонӕм, уӕд нын шы кад уыди махӕн. Одӕм шӕвджысты, ордӕм вӕнджысты, сывӕллӕттӕ кӕнджыстӕм, куыд музеймӕ. Туристтӕ нӕм шӕвджыни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕнджысты, куыд сордысты ирон одӕм, сӕ мигӕнӕнтӕ архайдтой, сӕ куыст кодтой, сӕ згъомӕттӕ сын уыди. Уыдон дӕр ӕвдыст кой уӕд, нӕ турист дӕр ма нӕ уазӕг дӕр зӕгъджени, ой, мӕнӕ сын история, ой, мӕнӕ сын культура, мӕнӕ сын сӕхи уыноди сӕ архайд кӕнынч, дарддӕр кӕнынч. Мӕ хӕюджен уважение, уважение к нам со стороны приезжих. Это большое значение играет. Так что нӕ хъуыддаг у. Хъыгагӕн, айдагъ иурон шӕвахӕм арызт. Хорз уайд ма иннӕ хъӕуты дӕр. Уый тыххӕй мӕ хӕххон хӕзар ӕндӕр уыди, быдыры хӕзар ӕндӕр уыди, быдыр ӕндӕр хуызӕн сордысты, хох ӕндӕр хуызӕн сордысты, мигӕнӕнтӕ дӕр ӕмхуызӕттӕ нӕ уыдысты. Мӕ ирӕн Знауыр дӕр исчи куы саразид ахӕм хъуыддаг, монастыры дӕр чидӕр куы саразид, ӕндӕр ӕндӕр хъӕуты дӕр, уӕд алы бынаты дӕр уайд шыдӕр, куыд изюминка. Мӕ уайд хорз мах шӕуынӕм шы ног хӕзӕрттӕ, машинӕтӕ, ӕндӕр вот нӕ шорт снӕвӕги. Мӕ нӕ история, кӕдӕй чиныгы бафӕрсӕм, уже прикладной характер нал. Мӕ мӕнӕ ашы хъуыддаг та хай мидӕги мӕ дӕ бон у рбасӕмӕм, къухӕй дӕр ӕм бавналай, смудгӕ дӕр ӕм бакӕнай, уынгӕ дӕр ӕй фӕкӕнай, шыдӕр ма джы ачархайай. Мӕ уый стыр миниуӕг, уый хорздзинад у, тынг ӕхсызгон мын у, кӕй райдыдта аразын. Ӕппӕт уыдӕттӕ саразын Юрӕн йӕ бон иунӕгӕй нӕ бауыдаид. Фӕлӕ йӕ хъуыды раст кӕмӕ фӕкастис, ахӕм адӕймӕгтӕ разындис тынг бирӕ ӕмӕ ӕрбалӕууыдысты йӕ фарсмӕ. Фӕдардтой йӕм се ххуысы къух ӕмӕ сыххӕст йӕ бӕллиц. Ашы хӕзар арызт шӕуы адӕмы фӕрсы, фӕнды мӕ зӕгъын, адӕмы ххуыс кӕнынч. О, ну, зиуы, зиуы вариант у, зиуы. Тыххӕй мӕ ӕз иос, мӕ бон нӕу иос фӕрӕзтӕ мын нӕй, сӕмӕй саразон иос хъуыддӕгтӕ. Мӕ адӕм мӕн ӕрбалӕн, чи сӕ бон и аразы, мӕ уд сӕ низтӕ. Шос фылдӕр лӕггад кӕныс, уыйас фӕстӕмӕ дын здӕхы. Ай у мӕ принцип. Ма уым дӕр чи балӕггад кӕны, уыдон та уышы хорзӕх аздӕхы фӕстӕмӕ. Мӕ ном фыст уыдысты, чидӕриддӕр балӕггад кодта, иу дӕр фыст уыдысты, чидӕриддӕр сӕвджыны арфӕ сын кӕнджыни. И мӕ бон шу йӕ фарсмӕ ӕрбалӕн, чидӕртӕ йын саразын, чидӕртӕ йын баххуыс кӕнын. Бирӕ лӕппутӕ дӕр ӕрбашӕуынц, чи йын мӕнӕ къорийӕ баххуыс кӕны, чи йын хъӕдӕй хъӕд ратты, чи йын цыдӕр мигӕнӕн ратты. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ сӕ хъуыддаг размӕ сӕ, уый хорз асӕуджын хъуыддаг размӕ ма пайда дӕр джиуджени, йӕхицӕн дӕр, ашы хъӕуӕн дӕр ма адӕмӕн дӕр хорздзинад уыджени, ӕнӕмӕнгӕй. Сӕйраджы та ирон адӕмы истори разындзӕн. Ирон фыццагдӕр хӕуи, конечно, ирон нӕ история, не гъдау, нӕ шорт куыд цыди, уӕдӕ хӕуи дӕр хӕуи, нӕ аивад. Ен сомин нӕ бон ашы хъуыддаг сырӕтджин мӕ дӕ бон у телепередачӕтӕ дӕр исой, фестиваль дӕр джигӕнӕн исаразын, адӕм ӕрбакӕнӕн, мӕнӕ мастерты ӕрбакӕнӕн, ӕрбадджысты, сдӕртӕ саразджысты. Бирӕ миниуджытӕ бирӕ архайдджыгӕнӕн сомбон ӕрсыд арст ӕрсӕу. Юра куыд зӕгъы, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы нӕ иумиаг ахуырадон скъолаты ахуырдзаутӕн ам фадат уыдзӕнис ирон уроктӕ ауадзын ӕмӕ сӕ сӕ рагон фыдӕлтӕ историимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ма дзы хорз фадӕттӕ уыдзӕнис кинофильмтӕ сисынӕн. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр Ирыстоны уазӕг цух никуы уыдис. Йӕ рӕсугъддзинад дисы ӕфтыдта ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй ӕрцӕугӕ уазджыты. Ныр сӕ ардӕм ӕрбахонын ӕмӕ сӕ фыдӕлтыккон историимӕ базонгӕ кӕнынӕн уыдзӕнис хорз фадӕттӕ. Уазӕг куы рбацӕуа, сывӕллӕттӕ куы рбацӕуой, хъуамӕ феной, сӕг куыд сардысты. Бирӕтӕн ис музейтӕм афтӕ калдысты, мӕ нӕдӕр бамбарджай чи кӕм йӕ бынат кӕм и, хӕжарӕн йӕ бынат ам та ис, мӕнӕ лӕгты фарсу. Олӕушы фарсу къонан иннӕрдыгӕй сылгоймӕгтӕ. Мӕ афтӕ раздӕри фынг дӕр афтӕ уыди. Ам лӕгтӕ бадтысты, уым сылгоймӕгтӕ бадтысты. Иннӕ фынгты махмӕ сӕмӕ бадын и фынгыл сӕ нӕ бадын. Уый тыххӕй алкӕмӕн дӕр уыди иерархия, нӕ? Алчидӕр хъуамӕ зыдтаид йӕ бынат. Алчидӕр йӕ бынат куы зона, уӕд алчидӕр рӕсугъд уыджени, мӕ дӕр нӕ уыджи бышӕв ныхас. Уый тыххӕй мӕ ӕгъдау у афтӕ. Алчидӕр йӕ бынат зоны, мӕ ничи никӕимӕ нӕ бышӕв кӕны. Куы нӕ зоны ӕгъдӕуттӕ, иу зоны, иннӕ нӕ зоны, уӕд бышӕв кӕнын райдайынц. Ма афтӕ сывӕллӕттӕ рекоммӕ куы райдыдтой сӕвыны, уӕд ӕз уын журын, райдыдтой тынг фӕцъус сты не гъдау хабӕрттӕ Ирыстоны ашы 6 азмӕ. Стӕй райдыдтой йӕ хорзӕх нӕ дирижермӕ гом къухӕй дӕр сӕ ӕмӕ бӕгӕныл дӕр хӕссын. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тынг фӕбирӕ уыцы хабӕрттӕ. Мӕ афтӕ цъусга-цъусга архайӕм уый тыххӕй, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ фӕхуыздӕр уой. Хӕдзары музей ахӕм бынат арӕзт ӕрцыд, ӕмӕ йӕм комкоммӕ кӕсынц ӕртӕ комӕй ӕртӕ дзуары: Бурджнисы, Фӕзы ӕмӕ Рагъы дзуӕрттӕ. Алӕмӕттаг у йӕ алыварс ӕрдз дӕр, раст ӕй цыма нывгӕнӕг нынныв кодта, афтӕ йӕ рӕсугъддзинадӕй цӕстӕнгас йӕхимӕ здахы. Ам аразӕм этникон хъӕу ӕнӕхъӕнӕй. Йӕ мидӕг ис ирон хӕжар Эринтӕккӕ. Навес къуаритӕ кӕсы 10 мӕ 20 аз ничиуал сарызта. Навес ӕмбонд ничи сыхгӕдта. 10 мӕ 20 азмӕ хӕжарагъӕзт къуаритӕ сугӕй ничи сыхгӕдта. Мӕ махӕй мӕнерын тыххӕй мӕ фӕтӕй сахуырыстӕм, мӕ сарызта, мӕнӕ фенджыстут ерын. Иден мӕ стеджы мӕсыг дӕр уыджени. Ма стӕй дарддӕр куы уыджени мусы бынат, мӕнӕ чъеуритӕ кӕм иунай кодтой, мӕнӕу. Стӕй дарддӕр куы чи сыхсырӕг сӕхи хъармдонӕй кӕм надтой. Стӕй дарддӕр ошӕвджӕ исчи, значит, доны крой. Стӕй тӕккӕ шурис кувӕндон, ирон ӕгъдауимӕ мӕнӕ нӕ жуарбонтӕ куыд сӕвынч, уымӕ гӕсгӕ. Кувыны бынат дӕр ис рӕстӕг, мӕ къасты бынат дӕр рӕстӕг. Мафтӕ быджин яшоз 6 аз. Мӕ ӕвшы хъуыддӕгтӕ кӕнын чодӕм, уыдӕн зымбарынчту. Жуармӕ сӕвын хъӕуы кувынмӕ. Нозгӕ та кӕнынч хӕжары. Кӕд дӕ фӕнды баназын, баназош мӕ хӕжары баназ. Фӕлӕ кувынмӕ, гом къухӕй сӕмӕ сӕнчу тыхӕмӕ дӕллаг тыхтӕ, адӕймагыл асӕвынч йӕ тыхтӕ гом къухӕй куыд проводник, мӕ уӕллаг тыхтимӕ баивӕнч тыхтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ гом къухӕй сыдысты. Мӕ афтӕ просто нӕ рымысыдысты. Уый уыди, уымӕн ис объяснение, чи йӕ нӕ зоны, уый йӕ базонджын сомбон. Куы ссӕуа гом къахӕй кувӕндонмӕ куы фӕкуфа, уӕд йӕхӕдӕг йӕ бомбарджын никъуыримӕ фенын нӕ кӕнджи Хуыцау. Мӕнӕ махӕн тынг, мӕнӕ нӕ сӕрды мидӕг ӕртӕ хаттӕй фылдӕр фенын кодта уыцы хъуыддаг. Мах-иу зымӕгы дӕр сыдыстӕм гом къахӕй митӕй. Кӕдфӕнды дӕр сӕм гом къахӕй йӕ бынмӕ гом къахӕй. Мӕ афтӕ уымӕ гӕсгӕ иуылдӕр ӕй зонын, чи нӕ фыдӕлтӕ нӕ уыдысты, уыдон космосимӕ, уӕллаг тыхтимӕ тыххӕй дзырдтой. Посредниктӕ тыххӕй дзырдтой, нӕ нӕ махӕн космосимӕ тыххӕй дзырдтой, космический энергияимӕ архайдтой. Мӕ бирӕтӕ та сӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыди тыххӕй, мӕ алчидӕр кӕйдӕр фӕндыди бабырын уыцы хъуыддаджы мидӕг посредниктӕй, мӕ мӕ тохы тыххӕй ссыди. Ну, уый ӕндӕр хъуыддаг у, фӕлӕ уый алчидӕр нӕ бомбарджын сразу, фӕлӕ къуым ӕмбарӕм. Куы ссӕуӕм жуырмӕ, уӕд ссӕуӕм кувынмӕ. Мӕ сӕмӕй дӕ куывтытӕ фехъусой гонг ахӕслӕм мӕ ракув. Ӕмӕ ӕз ахӕм хъуыддаг нӕ зонын, цӕмӕй адӕймаг баса гонг ахӕм миты дӕр мӕ фӕрынчын уа. Хорз хъуыддаг у тыхджын. Мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц уырыссагау: уничтожь культуру народа, и народ будет легко управляем. Хай у не гъдау, хай у нӕ фарн. Мах нӕ фыдӕлты хъуыддӕгтӕ куы ферох кӕнӕм, уӕд фесӕфджыстӕм нӕ сӕском. Нӕ нын уыди ирӕттӕ ма нӕ хонджысты, ном ма баззайджын дӕр ницы. Ирон шы нысаниуӕг у. Ирон йӕ фыдӕлтӕй срахаста ирон адӕймаг ӕви? Ӕмӕ нӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд сардысты, нӕ фыдӕлтӕ шы куыстой, сархайдтой. Мӕхӕдӕг дӕр хъӕдырмӕгы куыст кӕнын, мӕ мӕхицӕн дӕр сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕнын. Мӕ мӕхицӕн дӕр у, куыд мӕнӕ мӕ фарн, мӕ хӕдзары фарн, афтӕ дарын. Мӕ иу та мӕ нӕ размӕ кӕны ирон хъӕу. Йӕ хъӕу рӕсугъд кӕны, йӕ хъӕу фӕнды цӕмӕй мӕнӕ раздӕр адӕм куыд сардысты, фенын кӕна. Фӕстаг азты борджнисӕгтӕ сӕ бӕрӕгбон дӕр нысан кӕнынц ирон ӕгъдауыл. Дзуары бынмӕ хӕстӕг сарӕзтой кафӕн ӕмӕ алыгъуызон хъӕзтытӕй фадат кӕм ис, ахӕм фӕзуӕттӕ. Ӕмӕ ныр сӕхи бафӕдзӕхсыны фӕстӕ, дзаджджын фынгыл ӕрбадыны фӕстӕ фӕсивӕдӕн фадат вӕййы алыгъуызон ерысты хайад райсынӕн, сӕ арӕхстдзинад кафын ӕмӕ зарынӕй равдисынӕн. Уый фӕстӕ фӕуӕлахизуӕвджытӕн та лӕвӕрд ӕрцӕуынц алыгъуызон лӕвӕрттӕ. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй сыгъдонӕн уый макуы фесӕфа. Мӕнӕ не гъдау дӕр нӕхӕдӕг сахуыр кӕнӕм. Мӕ не гъдау дарддӕр сыпарахат кӕнӕм. Мӕнӕ Зӕджыхъӕуӕй дӕр нӕм сӕвджысты, Уырысӕй дӕр нӕм сӕвджысты туристтӕ, нӕ уазджытӕ. Нӕ уыдон куы уӕной, махӕн нӕхи уарзӕм, уыдон дӕр нӕ бауарздзысты ноджы фылдӕр. Чи йӕхи нӕ уарзы, уый ничи бауарзджи. Чи нӕ уарзы йӕ история, уый дӕр ничи бауарзджи. Ерын журынч кӕмдӕр мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ меттам, уыдон афтӕ, уыдон афтӕ. Кусынч мӕ сын ис, кусын хъӕуы сӕмӕн дӕр. Журын нчон у. Жу аразын ӕй хъӕуы. Зын у, мӕ чи загъта нчон уджи. Кусын хъӕуы, цӕмӕй сӕ дӕ разы фарстытӕ сӕвӕрдтай, уыдонмӕ ссӕуай. Мӕ фарс ссӕуы, сӕрд ссӕуы, мӕ фарн йемӕ хӕссы. Афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй рцӕуой туристтӕ дӕр. Цӕгат ӕфсымӕрты тыххӕй ма хуызӕн хӕдзар Цӕгат Ирыстоны дӕр нӕй. Мӕнӕ журынчытӕм-иу сӕ куыдтой, цы дам нӕ баиу кӕнджин Ирыстоны цы хъуыддаджы мидӕг дӕр. Ӕз журын, Реком нӕ баиу кодта иу хъуыддаджы мидӕг. Уым сас фӕсивӕд вӕййы. Уый иас фӕсивӕд ницы форум нӕ баиу кӕнджыст, уырдӕм исасӕй Цӕгат ӕмӕ Хуссар ӕрсӕв. Айсас нӕ фӕплани зонутӕ сӕ тыххӕй, фӕлӕ уыйас раздӕр уыди 150 адӕймаг Дзӕуджыхъӕуы. Ерынджы айдагъ 230 сӕуы чъыревы Хуссар Ирыстонӕй уырдӕм. Сӕхи ходӕй. Зонын сӕ фехъусӕн кӕнӕм, ис жуарбон ушубоджыни. Сӕхи ходӕй ныццӕуынц. Фӕнды сӕ мӕнӕ сӕ фыдӕлты хабӕрттӕ фенын, мӕ дарддӕр цапарахат кӕнын. Уый тыххӕй мӕ двухэтажный мӕ трехэтажный синт. Сӕмӕй сараза уый дӕр зонынджы хъӕуы. Мӕ дӕдӕсуры амонӕгтӕ куры тудынчондӕр у. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Ахӕм культурон объекттӕ арӕзт цӕуы Кърозы, Цъорбисы ӕмӕ Чеселты хъӕуы дӕр. Ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ацы хорз хъӕппӕрис кӕй бафӕзмдзысты ӕндӕр хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Ӕмӕ та цадӕггай уӕд рӕсугъд кӕндзысты нӕ хъӕутӕ ӕмӕ та сӕм фӕстӕмӕ раздӕхдзӕнис сӕ кӕддӕры фарн. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕ сдӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕ сдӕ, райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕ сдӕ, райгуырӕн бӕстӕ, райгуырӕн бӕстӕ.